Yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ chaw, yaꞈ nyi hk'aw suh leh awˬ pon neˇ teꞈ leh, awˬ pon neˇ teꞈ leh hk'aw suh e mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon teꞈ nyi a mehˍ. A viˉ a naˉ hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ ve hk'aˬ mvuhˇ chi nyi lo chehˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi North Carolina lo chehˇ ve, awˬ pon teꞈ leh mehˍ hk'aw suh leh mehˍ. Awˬ pon liˇ nuˇ jaˇ leh chiˇ jaˇ leh, chi awˬ hpu a teˇ chehˇ teꞈ piˇ leh awˬ naˉ teˇ chehˇ teꞈ piˇ chi teˇ chehˇ k'awꞈ teꞈ chehˇ. Teꞈ kuˇ chehˇ mehˍ. A viˉ a naˉ hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ ve ha leh hk'aw suh mehˍ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ Laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, a heh mvuhˇ miˬ lo maˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo choˬ lo mvuhˇ miˬ chi hkawˇ lo hk'aˬ chehˇ Laˇ huˍ hk'a peu-eˬ ve, yaꞈ nyi lehˬ hk'aw suh teꞈ leh heˇ mehˍ. Awˬ pon neˇ teꞈ leh heˇ mehˍ. Awˬ pon neˇ teꞈ leh hk'aw yehˬ ca tuˬ ve chehˇ mehˍ. Chiˇ a chiˇ jaˇ leh, awˬ pon teꞈ leh mehˍ ni, nawˉ a nawˉ kiˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ pon chi teˇ pawˆ ve nuˇ jaˇ law mehˍ. Chi a ca nawˉ naˉ teꞈ laˬ heˇ a. Chi a ca nawˉ hpu teꞈ leh nawˉ jaˇ law mehˍ. Awˬ pon neˇ neˇ le, ha leh hk'aw suh gaˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le a. Hk'aw piˍ, yaꞈ nyi December ha pa 30 nyi, mvuhˇ hteˇ 31 nyi, mvuhˇ hteˇ peꞈ lehˬ hk'aw piˍ peꞈ law mehˍ. Chi nyi hk'aw ve hk'aw piˍ peꞈ law mehˍ, mvuhˇ hteˇ peꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ 30 nyi ha awˬ pon teꞈ chehˇ yoˬ. Awˬ pon teꞈ leh hk'aw yehˬ tuˬ yaˇ gaˇ ve ceˇ, nawˬ g'a heˆ. Laˇ k'awꞈ liˇ nawˇ jaˇ leh maˇ oˇ hk'e hk'aw giˇ te leh, laˇ k'awꞈ te leh mehˉ te leh, mehˉ awˬ pon neˇ te leh mehˉ, maˇ g'a leh, a viˉ-oˬ, ngaˬ viˉ-oˬ, maˇ g'a leh mehˍ. Ngaˬ naˉ laˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ naˉ na leh le, ngaˬ viˉ paw maˇ heˆ paw shiˍ le, awˬ haˉ hk'a peu-eˬ ve California hk'a chehˇ heˆ teˇ hpaˍ le hk'aw suh ve g'a yaˇ nyi lehˬ, ngaˬ heh le suh ve heh mehˍ, awˬ pon neˇ te ve heh mehˍ, g'a suh leh, te leh, hk'e taw leh kuˇ feh mehˍ, a viˉ-oˬ, ngaˬ mehˍ, ngaˬ awˬ pon neˇ te heh mehˍ. Ha leh dawˇ sha ve cawˬ ve mehˍ, maˇ g'a leh ha leh hk'aw suh mehˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e taw leh, bye bye yaˇ mehˍ, bye.